Liuhusi revizaun lei ba violénsia doméstika, governu sei mosu mós lei ba kazu insestu. Durante ne'e seidauk iha artigu espesífiku iha Kódigu Penál hodi prosesa autór ba kazu insestu sira iha tribunál. Nune'e entidade sira liuliu vítima ba kazu ne'e husu Sekretáriu Estadu Igualdade hamutuk ho nia parseiru atu kria lei ne'e atu bele kondena autór sira. Iha divulgasaun plataforma asaun feto iha nivel nasionál, Sekretáriu Estadu Igualdade, Elvina Souza hatete, autór ba kazu insestu ne'e labele tolera, nune'e ho lei ba kazu insestu ne'ebé sei kria ne'e bele fó pena todan ba autór sira. Kriminaliza insestu ne'e nu'udar ita bele dehan projetu boot ida karik ha'u bele hatete. Tanba durante ne'e sosiedade, komunidade barak mós hato'o ba liuliu organizasaun feto sira i vítima sira mós hato'o ba Sekretáriu Estadu Igualdade no mós Ministériu Justisa oinsá buka dalan hanusá para atu kriminaliza insestu no mós fó kastigu ida ne'ebé maka todan ba iha insestu, kazu insestu ka perpetrator husi insestu sira. Dala barak ema hanoin, tanba iha kazu ne'ebé mak mosu, iha inan-aman no iha avó balu ka ne'ebé maka hanoin dehan sira iha mós direitu atu bele halo violasaun seksuál ba sira-nia oan, sira-nia bei-oan, mas ha'u hanoin ne'e ita ne'e la iha toleránsia ba ida-ne'e ita, i tanba ne'e mak Sekretáriu Estadu Igualdade ho nia parseiru sira, inklui Ministériu Justisa, liuhusi revizaun lei violénsia doméstika, ami tau mós iha artigu ida iha ne'ebá kona-ba oinsá atu kriminaliza no fó sansaun ne'ebé todan ba ema ne'ebé halo insestu iha família. Aleinde ne'e, Prezidente Rede Feto, Zélia Fernandes, informa, kazu insestu ne'e preokupasaun ema hotu nian, liuliu ba feto sira no ema ho defisiente sira, nune'e Rede Feto sei partisipa másimu iha diskusaun ba revizaun lei violénsia doméstika, hodi hamosu tan artigu lei ba kazu insestu. Sai preokupasaun komún, ka preokupasaun feto sira-nian, hahú kedas husi konferénsia mai to'o iha Kongresu Nasionál. I esforsu ida-ne'e agora ita bele haree katak hahú daudaun ona. Liuliu esforsu konjunta ba iha revizaun ba lei kontra violénsia doméstika, no mós ba Kódigu Penál ninian. Rede Feto nia membru sira partisipa ativu tebetebes, envolve direta iha diskusaun sira ne'ebé maka agora daudaun la'o hela. Durante ne'e seidauk iha artigu lei espesífiku hodi prosesa autór ba kazu insestu, nune'e kazu insestu sira iha no tama tribunál, prosesa tuir lei Kódigu Penál artigu 977, kona-ba abuzu seksuál ba minoridade, no ba autór sira ne'ebé komete kazu insestu ne'e aplika pena prizaun tinan 15. Dilma Suzeti, Apolinário Barros, GMN.